C'est chelou quoi. Eh, mais dis-lui dans la journée au pire. Hein. Enfin, j'en sais rien, moi, si tu veux. Bah, je vais lui dire, bah écoutez, si vous passez, c'est tôt parce que. Le matin. Tu lui dis le matin, après je Voilà, suis comme pas ça là. il arrive l'après-midi. Non, non, tu lui dis le matin. Tu lui dis le matin, après moi je pars. Je serai pas là. C'est mort. Y a personne. Tu lui dis après je pars. Le matin, sinon après c'est mort, je pars. Il faut dire cash hein, les choses. Hein. Quand tu fais une affaire. Et ici vous laissez ouvert tout le temps quoi. Non. Les portes, non. Enfin partout là c'est ouvert quoi. Oui, non, mais parce qu'on. Enfin, quand on est là, tu veux dire? Ouais. Oui, quand on est là, on laisse ouvert. Parce que ça peut être dangereux, des fois il y a quelqu'un qui rentre comme ça. Ouais. Non. Bon, écoutez, si vous voulez passer demain, c'est le matin sans faute. Après 14h, je ne suis plus disponible à partir. Même tu dis avant, pas après 14h. Je suis parti à partir de 13h. Tu dis à midi même. Tu dis à midi, c'est mort. À midi, moi je suis parti. Si viens pas, tu le laisses tomber. Je quitte. Je m'en vais. Moi, tu sais comment je mets la pression aux gens pour leur vendre des trucs? Je leur dis à quelqu'un qui est sur l'offre et c'est déjà mort, donc s'il veut la récupérer, il faut qu'il fasse vite parce que moi je la vends déjà à quelqu'un. Donc c'est celui qui viendra en premier, tu vois. Et là, ça part tout de suite. Les mecs, ils ont la pression et tu les vends à 70 quand même, ça. Au compteur. Elle a combien là 176 000 km? Je sais pas. C'est pas possible. C'est bon. Il y a marqué 176 000. Non, 17 610. Ouais. Bon, elle est bien, mais elle fait pas beaucoup de bruit, quoi. Elle marche pas. Puis les pédales, ça marche en arrière, mais pas en avant, quoi. Vous voulez qu'on fasse un feu de bois alors ou quoi? Ouais. Bah ouais, bah tu le dis dans la journée, mais pas. Je sais pas, tu le dis pas jusqu'à 16h, selon le pire. Voilà, 16-17h maximum, après c'est bon. Je lui dis que tu dois partir à 16h. 16 ou 17h quoi. Voilà, pas Non, mais le feu, les gars, moi je pense que. Moi j'ai pas trop le courage de couper du bois. ouais. Enfin, c'est même pas le couper parce qu'on peut trouver des. On n'a pas besoin de couper vraiment parce qu'on a de la place si on fait ça au sol. Mais c'est surtout d'amener tout ça sur le lieu où on va faire le feu, quoi. Bah ouais. C'est un peu galère, quoi. C'est un peu galère.